Okay na mo lang. Psych! Saga ka na! Mas ka na nga! Oh shit! Ewan, pangit kasi sa video. Pakain mo na sa kung gusto mo. Salamat! Salamat! Ready? O game, 4 picks 1 word tayo ha. Patalinuhan to, game. Ito na. 5! 4, 3, 2, double, mali! Ba't ganun yun? Game. Ano yun? O, si Charm. Charm mo. 5, 4, 3, 2, 1. Wala! Oh no! Ayaw paluin yan. Paluin mo! Paluin mo! Gusto dito eh. Ayaw paluin yan. Ayoko. What the fuck? Oh, game. Troy. Dumbbell. Dumbbell. Mali! Double kill. Apam. Oh. 5! 4. Heavy clean. Heavy. Tama! Ang galing. Oh. 5, 4, 3. Ha? Supa. Mali! Oh. Bibay. 5. Rooftop. Mali! Solid ka. Rooftop daw mo. Bonibon. 5, 4, 3. Jam! Tama! Galing. Game, si Boss Alamat. 5, 4, 3. Base. Maze. Tama! Gangster na smart. Okay. 5, 4, 3. Swimming. Or swim. Tama! Tama yun, tama. Iisa lang yun. Isa lang yun eh. Game. Charm. Eto na. 5, 4, 3, 2, 1. Okay na mo lang. Psych! Kasama. Aray ko. O, Troy. Tiger! Mali! Laro lang. Oh, sa'yo, Apam. Oh, wait. Wait. And dark. Ha? Mali! Aray ko. Titawin. King. King. Tama! Galingan, talino ah. Oh, bye-bye. 5, 4. No. Ha? 2. Mali! Anong no? Oh. Choco. 5, 4, 3, 2, 1. Wah, mali! Anong pruta? Mga bobo! Aray ko. Boss Alamat. 5, 4, 3. So? Mali! Gangster ka pala. Game. 3. Point. Mali! Ano, Charm? Uy, namamatay yung cellphone. Oh, Charm. 5, 4, 3, 2, 1. Saga ka na! Uy! Mas ka na to sa mga mas ka na! Oh shit! Mas ka na nga! Ayaw,
pangit kasi sa video, babae yung nasa klan. Alawat! Boss Alawat! Boss Alawat! Antika si Alawat! Ayoko umalis kayo doon. Ayoko sa babae nasasaktan. First time ko narinig yun. Ganun dapat, Roy. Ganun daw. They ask you how you are, you